hadir juga berbagai peringatan Hari Sumpah Pemuda dari sejumlah daerah, saudara. Seperti apa kemeriahannya kami hadirkan dalam Kilas Nasional. Sementara di Kabupaten ND Flores, Nusa Tenggara Timur, memperingati Hari Sumpah Pemuda, ratusan mahasiswa menggelar tarian Adat Caci yang digelar di lapangan Surya Dikara. Pergelaran tarian Caci pada saat peringatan Hari Sumpah Pemuda dilakukan untuk mengenang dan melestarikan kembali kebudayaan yang sudah diwariskan oleh nenek moyang dalam memperebutkan kemerdekaan.